رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. Вай тахана хӀокху жайна тӀехь керла гӀиллакх дуьйцур ду. Иза Ӏилма Ӏамош волчун гӀиллакх. Ӏилман дозалла дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. كاد الأدب يكون ثلثي الدين, аьлла Ӏабдуллахь бин Мубаракас. Адаб, гӀиллакх хӀокху дин кхоалгӀа дакъа хила герга ду-кх иза, аьлла. ХӀокху динна кхоалгӀа дакъа хила герга ду-кх гӀиллакх, аьлла. ТӀалибул Ӏилма, Ӏилма Ӏамош верг, Ӏилма лохуш верг ву иза. Кхузахь дуьйцуш дерг-м шарӀехь долуш долу Ӏилма ду. Делахь а Ӏилма массо а агӀо бусалба стага хууш хила везаш ву. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», – баха. Хууш берш, ца хууш берш цхьатера буй ткъа баха. «الذين يعلمون» аьлча, цигахь хан дош ду, хууш берш аьлла. Цу чохь хьахийна фаӀил волуш, и Ӏамош верг а вуьйцуш. Делахь хӀун Ӏамош ду хьахийна дац цигахь. И хьаха ца даро хӀун гойту вайна аьлча, хьуна дуьненахь а, эхартахь а пайда бийр болуш долу муьлхха Ӏилма дуьйцу цо, деа шарӀ хила ца Ӏаш. Делахь Дела вовзар, хьан Дела дин довзар, шарӀ довзар уггара коьрта Ӏилма ду. Цундела Абу Дардаас дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезара шена аьлла, цхьа хьадис ду хаза. «من سلك طريقا», бах, «يبتغي فيه علما». Ӏилма Ӏамош цхьа некъ арабаьккхинарг. Ай, Ӏилма Ӏамош, Ӏилма лохуш, цо некъ хьахьа, «سلك الله به طريقا إلى الجنة», Дала ялсамане боьду некъа тӀе воккхур ву иза баха. Кхечу хьадисехь: «سهل الله له طريقا إلى الجنة», аьлла, ялсамане боьду некъ атта бийр бу цунна аьлла. «وإن الملائكة», бах, малаикаш, «لتضع أجنحتها رضاء أو رضا لطالب العلم». Ӏилма Ӏамош волуш волу стагана, стаг, зуда башхалла яц, цо деш долуш долу хӀуманна реза долуш, цо мел боккхуш болу когана шайн тӀемаш буха доьхку цуьнан бах. «وإن العالم», Ӏелам стаг, «ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض». Стигалахьий, латта тӀехь мел долуш долу хӀумо Деле гечдар доьху цуьнан бах, Ӏилма Ӏамош волуш стагана, Ӏелам стагана. «حتى الحيتان في الماء», хи чохь долуш чӀераш тӀехь. «وفضل العالم على العابد». Ал-Ӏалим Ӏелам стаг ву, Ӏабид Ӏибадат деш волу стаг ву. Кхузахь волуш волу Ӏибадат деш волуш волу стаг хӀума ца хууш Ӏибадат деш верг вац. Шена динехь коьрта долуш долу хӀума хаа а хууш Ӏибадат деш верг ву иза. Ламаз фард дуй, яц, цуьнца дерриг хоьттина долу хӀума довзар. Марха кхабар фард дуй хаа цуьнан, цуьнан долуш долу хӀума хаа цуьнан. И санна шена ца хиъча ца долуш долу хӀумаш хаа цуьнан, амма цхьа кӀорге яц-кх цуьнгахь Ӏилма. Цу, амма Ӏалим элира-кх вай, иза Ӏилман кӀорге ерг ву. И саннарг, боху цо, вуьшта Ӏибадат деш волчул а муха гӀоле ву хьуна аьлча, и муха тоьлу цул а, «كفضل القمر على سائر الكواكب». Кавкаб седарчий ду, къамар бутт бу. Бутт сирла хьагуш хуьлу, кегийрхой седарчешка хьаьжча. И бутт санна ву хьуна боху и седарчешна уллехь. Делахь и къамар алар кхин цхьа маьӀна ду хӀоккхахь. Къамаре, къамар бутт бу, иза бетта серло малхегара хьан ерг бен яц вайн. Ша и бутт-м серла бац иза. бодане бу иза. Иза малхера хьакхетта йолуш йолу серлоно луш ю вайна иза беттан серло. Айя, и Ӏилма пайхамарегара хьаэца деза бохург ду иза, АллахӀ Дала, Делан Элчано хьадеанарг ду вайна Ӏилма бохург ду иза. إن العلماء, бах, баккъала и Ӏелам нах, ورثة الأنبياء, пайхамаршийн вераш бу уьш, бах. Айя, цуьнан наследникаш бохург ду-кх иза. إن الأنبياء, амма пайхамарша, لم يورثوا دينارا ولا درهما, цара дитинарг динар дац я дирхам дац, дуьненан бахам бац цара битинарг. إنما ورثوا العلم, цара дитинарг Ӏилма ду. فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. فمن أخذ به аьлча, Ӏилма хьаэцнарг, أخذ بحقه бохург ду. И Ӏамо ма-деззара Ӏамийнарг, цуьнан тӀаьхьавала ма-веззара тӀаьхьаваьлларг, доккха дакъа ду цо хӀокху дуьнен чу хьаэцнарг, Ӏилма хьаэцчо. Дала царах дойла вай. وعن معاوية قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала шен лайна дика лаьа-кх хӀокху динехь болуш болу кхетам ло цунна, бах. ХӀокху динехь фикъхӀ бохург фахӀм ю, кхетам бу. Делахь а, бекъ кхетам хила ца Ӏа иза, Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бохург хӀун ду хиъ, цо бохург да гӀерташ, цунна тӀаьхьа а воьдуш, кхетам берг ву иза. И санна кхетам ло хьуна, баха, Дала шен лайна дика лаахь, Дала царах дойла вай. فليحذر, баха, ларлойла боху, طالب العلم, Ӏилма Ӏамош волу, милла хуьйтаг вайн дуьненахь гина хӀумнаш ду уьш. Иза аренгахь а гина уьш, من الصوارف والسواد. Савариф, савад хӀун ю? Ӏилма Ӏамош арабаьккхина болуш болу некъа тӀехь, хьо иза некъах юха воккхур волуш волу, хьуна дуьхьало йийр йолуш йолу, Ӏилма Ӏамадан хьуна новкъарло йийр йолуш долу хӀуманашах ларло, баха, Ӏилма Ӏамо араваьллехь. Цхьа Ӏелам стаг ша Ӏилма Ӏамош волчу хенахь, массаьрца йолуш йолу шен зӀе дӀатаяккхина-кх цо, ша Ӏилма Ӏамийна валлалц. Юха ша ваьллачул тӀаьхьа хиъна цунна шайга мел деана долуш долу кехат, шайга мел деана долуш долу хабар, шен даьлла долуш долу тезеташка дерриге цул тӀаьхьа бен ца хиъна цунна. И цо и зӀе дӀа ца яьккхинехьара, и Ӏилмах вухатоьхна вара иза. ЦӀе кхаьчча ю, Ӏаддитина хир дара цо иза. Цундела цхьаверг бизнес тӀехь а волий Ӏилма Ӏаддуьту, вукхо кхечу хӀуманна тӀехь волий Ӏилма Ӏаддуьту, Дела, цӀа сагатдо ас олий Ӏилма Ӏаддуьту, и Ӏилма Ӏамо араваьллехь, ша хӀунда араваьлла хиъна, собаре хила везаш ву. Собаре хила веза, Дала лардойла, кура хила ца веза Ӏилма Ӏамош волуш волу стаг. ЛадугӀа хууш хила везаш ву иза. Цундела и ша Ӏилмах вухатухур волуш волу, цунах мелла ша вухавоккхур волуш долуш долу хӀуманах ларлойла и, баха. المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله, ма аьллий Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муджахид мила ву? Муджахид Делан некъахь къахьоьгуш волу стаг ву. Муджахид. Ай, Далла муьтӀахь хиларехь шен дегӀ Ӏамош верг, шен дегӀ эшош верг, шен дегӀаца къахьоьгуш верг, и Далла муьтӀахь хиларехь Ӏамош, и ву хьуна муджахид аьлла хӀокху хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏубадат ибн Самит, цо дуьйцу, Дела реза хила цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла аьлла: ليس من أمتي, хӀара хьадис чохь дуккха а вайна хеза хьадис ду, ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا. Шен умматах вац кхунна, шех вац кхунна, ليس مني аьлла а деана, воккхачунна лерам ца бинарг, баха, воккхачу волчунна лерам ца бинарг. ويرحم صغيرنا, жимачун къинхетам ца бинарг, жимачух къинхетам ца бинарг вайх вац цхьа. ويعرف لعالمنا حقه, Ӏелам стеган хьакъ ца дойуш верг, цуьнан мах ца хууш верг, иза вац хьуна вайх, баха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعليه, цундела, أن يبذل جهده في طلب العلم بعزيمة قوية, Ӏилма Ӏамош верг гуттара леррина хила веза и, баха, къахьоьгуш хила веза и боху. Деле доьхуш хила а веза и боху. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد бохуш долу вай доӀанаш дуьйцуш долуш долу, жайна тӀехь дина долуш долу, Ӏамийна долу доӀа ду хӀара. Я муьлхха цхьа болх хьалаьцна хьо цу тӀехь дӀавоьдуш вахь, цу тӀера ца вухуш, цу тӀехь латтаве ахь со. Дика болх бу вай буьйцуш берг, Дела реза волуш болу болх бу, амма Ӏилма Ӏамадарел боккха болх бац. Цундела и Ӏилма Ӏаминчул тӀаьхьа шена дита дезаш дац цо иза. ХӀокхахь боху: «الدين النصيحة», хӀара хьадис а вай дийцина хӀокху тӀехь. «الدين النصيحة», хӀара дин хьехар ду аьлча, кхузахь лууш дерг хьехар маьӀна вай хӀокху даьккхина: «لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم» аьлча. «لله» аьлча насихьат. Далла хьехар бохург хӀун ду? Дала бохург дар, Далла муьтӀахь хилар. ТӀаккха деш долу хӀума Делан дуьхьа дар. «ولكتابه» аьлча, иза Къуръан Делан дош дуй хиъча, цунна тӀаьхьавазар, цо бохург дар, доьшуш хилар. «ولرسوله», Делан Элчанна, صلى الله, насихьат бохург хӀун ду аьлча, Делан Элча Дала ваийтина герланча вуй хиъча, цуьнан суннат дендеш, цуьнан суннатана тӀаьхьавозуш хилар. «ولأئمة المسلمين» аьлча, хьуна хьалха бевлларш бу уьш, царна Дала, Делан Элчано бохучунна тӀехь даиманна муьтӀахь хилар, «وعامتهم», бисина болуш болу бусалба наха даиманна диканиг де, вониг ма де олуш хилар. И диканиг де, вониг ма де алар, нагахь санна хьо олуш валахь, хьуна цхьаьнгахь и гагинехь нахана хаза а хезаш, нахана юкъахь ала дезаш дац иза. УьстагӀ а ваьккхина ала дезаш ду иза. И цунах дерг, إن شاء الله تعالى, юха вай гулделча дуьйцур ду вай, и муха ала деза. Дала диканца бекхам бойла.